Dal tipwa kwi ar brinzel. Gagn mari bon sa, nou pou frikas li ar sa de legim la. Chek teknik la san delwil. Premie step, met zot dal dan tempo. Zot lav dal la ek sa delo dal la, zot kolekte li lor enn resipian, zot kapav aroze ar sa. Lerla zot met delo dan dal la, nou pran lamwatie dal, lamwatie pake dal. Met inpe delo, ziska enn kar tempo koumsa. Nou les li tranpe, nou al koup nou legim. Koup zot karot koumsa, mwatie-mwatie, zot brinzel inpe gro-gro, dakor? Epi zot bwem koumsa. La, met tou dan tempo. E la, mo met mo karot, met mo brinzel, e la, mo met mo bwem. Met enn pomdamour ek enn zwayon lor la. Kouver li, les soufle trwa kou. Met dan sa dife la pandan 15 minit, li pou fini soufle trwa a kat kou. Li fini soufle trwa kou. Gete la, kouma li vini andan. La, zot retir zot pomdamour ek zot karot ek zot zwayon deor. E la, mo fini tir mo karot ek mo pomdamour, met enn kote. La, zot pran sa, zot devid li dan enn lot resipian. Met trwa kouyer tilani kraze. Li pou vinn koumsa. Transfer zot karot ek zot pomdamour, met ladan, kraze. Gete la, nou pou kraze la. Zot pou gagn enn pes koumsa. Dan zot tempo pena delwil, zot met zot pes ladan. Mete bien. Met inpe delo lor li aster. Les sa pes la bien kwi enn ti moman. Met enn pinse edmi disel. Dakor? E la, transfer zot dal dan sa pes la. Ek zot brinzel ek tou. Vire bien, vire. Zot pou gagn li dan sa sistem la. Met enn ti delo, li pa bizin tro epe, sinon li pou kole anba. Dakor? Li bizin koumsa. Dernie step, sa li opsionel, se enn bout ber day, zot kapav met ninport ki diber, les li lor la. Nou kouver li. Met dan sa dife la, les pa res tro for, soufle enn kou. Fini soufle enn kou, tengn zot gaz. Sa se lake zwayon, kotomili avek kari poule. Get kouma li vini, aster zot met zot lake zwayon, kotomili, kari poule. Bon, zot vir li bien. Les sa bien infize ladan. Li bizin vinn bien zoli dan sa sistem la, get bien. La, zot pa trouv li, me Dal ek brinzel gagn mari top pou manze, sey sa reset la, zot pa pou sagrin. Tou bann kamarad ki pa konn kwi dal, ninport ki grin sek, zot kapav servi sa teknik la. Zot nek pe frikas li avek enn lot legim, nitrision pou ogmante dan dal la ek zot zanfan osi. Li pe manze, li pe manz karot, li pe manz bann lezot legim ansam ar li. Ale bann zenn, mo espere zot aprann kiksoz, mo aprann kwi. Keep like nou, keep follow nou, mo trouv zot dan mo lot reset. Bye bye, ciao. Mwa se Petit Alex Legrand Gold.